Ok, por aquí tenemos mi pequeño aviario. Pasamos por una pareja de factor rojo que tenemos por acá. La hembra tiene 3 pichones. Okay. Tenemos otra pareja factor rojo. La hembra tiene huevos. Otra hembra factor rojo, otra pareja factor rojo. Ella está poniendo en este momento, tiene un huevo. Esta hembra, esta pareja de jóvenes están en proceso. Ok, por aquí tenemos un Gloucester con una roja intensa, tratando de hacer una mutación de Stafford. Tenemos pájaros que compré hace poco para reproducción. Unos pichones por acá. Okay. Tenemos pareja de blancos con huevos, pareja amarillo con huevos. Amarillo de los blancos por acá. Amarillos. Mosaicos. Aquí tenemos una parejita de green fincher. Unos golden finch. El voladero de los pichones.